hambai ro sini media friends tebe hambai ro an logo tong tini 3 July bari जनजाति मोर्चानि मण्डल प्रेसिडेन्ट ब्राह्मण sini da semonjai mono hambai tini जों media buskang faimani karon ha moha sini July bari 3 July bari constituency tei July bari ati block bai khobjakja Avangchara panchayat ini BJP IPFT thalajak sarkar tini sibisingtei जों tini angkut July bari division secretary ongoi এবং sini 3 July bari जनजाति मण्डल प्रेसिडेन्ट ongoi जोंखाने visit khlaiha sini Avangchara bisi andar jotoguli sini samung solai dongmani sini box kalbar tei gobangma sini tamana big suli omahai rok sini samung solai dong kisuta plaijak kisuta solai dong tei kisuta phai dong जों tini visit khlaiha sini duita box kalbar kaisala sini abangmari box kalbar tei kaisa angke mayajipara tei kaisa visit khlaiha जों tini sasiram tu 3 number Salafum mokpara tini sini PWD sini maintenance sulai dongmani abono जों visit khlaiha belai khe sini जों puila hambai maro sini Vidhan Sabha ni bidayok totha sini Tripura government ni Tripura sarkar ni cabinet minister sini Avangchara Sukla noatia na tamni hunlai tabo jotoguli je samung sulai dongnai box kalbar hundi jebon brick suling hundi tei sini maintenance hundi PWD rasta abutui rasta bigota prai 15 থেকে 10 থেকে 15 বছর পর্যন্ত কোনো maintenance করে কোনো brick suling করে tei কোনো box kalbar khlaijak gya omohai tini box kalbar khlaijak thai jaga phano tini khlaijak gya omohai age 15 থেকে প্রায় 10 বছর tini omohai klai dongmani tabok जों nuha tini BJP IPFT sarkar phaimani yagulo tini jaga jaga nai je jaga box kalbar thai tong je jaga brick suling thai tong je jaga maintenance thai tong omohai ke tharei tini जों khlaijai dong belai hambai maro tini minister sarno teibo belai khakchang ro tini je tama hnai tini Avangchara area ni jotoguli sini loge tongnai tei sini para protibesi tongnai sini joto takho bukhuro belai khe brok khakchang ja tani hlai omohai khe unnoti dik dia tini taba agugoi tongo tini buskang bo जों tama hnai kwbangma sini market stall hundi open stall hundi tei brick suling hundi box kalbar hundi abo जों kwbangma tini जों resolution pathojak tini kwbangma tongo teibo buskango phainai minister ni yaktui khlaino abotui samung tangjaknai abo sono nai tongo abo sono rei tongo asano hambai।